Ecyn-du Cristnogol dyfed yw'r cryfa yng Nghymru, a'r achlysur heddiw oedd y diweddara mewn cyfres o ddigwyddiadau dros heddwch i'w trefnu ganddynt. Roedd y 15 gweinidog a ddaeth ynghyd y tu allan i glwydi canolfan yr Americanwyr ym Breudeth yn cynnwys annibynwyr, bedyddwyr, methodistiaid ac aelodau'r eglwys yng Nghymru. Ar ôl cynnar gwasanaeth byr, fe ddarllenwyd y weddi dros heddwch. Arwen fi o farwolaeth i fywyd, o anwiredd i wirionedd, arwen fi o anobaith i obaith, o ofn i ymddiriedeth, arwen fi o gasineb i gariad, o ryfel i heddwch, oed i heddwch lenwi ein calonau, ein byd a'n bydysawd. Amen. Amcangyfrir fod na dros 150 o weinidogion Cymraeg yn yfed. Eto dim ond 15 ddaeth i Breudeth heddiw. Ond nid oedd hynny'n siom i ecyn-du Cristnogol. Wel, dechrau yr wrthystiad yw hwn, fe fyddai'n para am rhyw 2 awr arall, ac mae yna nifer o bobl wedi addo dod, mae'n amlwg bod nhw wedi methu cyrraedd mewn amser. Ond hynny wedyn mae'r nifer yn siomedig tu hwnt. Y peryg yw, dwi'n tybio dyddiau hyn, yw bod yna nifer o weinidogion yn teimlo os nhw wedi cyhoeddi pregeth dros heddwch yn eu pwlpidau, ac os nhw wedi llwyddo i ysgrifennu nifer o ysgrifen erthyglau ar heddwch i bod nhw wedi cyflawni dyretrwydd. Ond mae'n bryd ni sylweddoli, dwi'n credu, bod ein amser i ni bellach fynd allan ar ystrydoedd gyda'n tystiolaeth Cristnogol dros heddwch ac i fod yn flaengar yn yr ymgyrch wrth niwclear yng Nghymru. Ond bydd y nifer yn dweud, aelodau o'r amryw eglwysi yn dweud, taw nid peth crefyddol yw hwn, ond mater gwleidyddol. Wel, yr unig ateb i hynny yw bod y Beibl yn llawn o wleidyddiaeth, gwleidyddion oedd y proffwydi yn sicr, ac mae yna elfennau cryf o wleidyddiaeth yng nghenadwriaeth ostiolaeth yr arglwydd Iesu ei hun. A dwi'n credu bod yna angen i eglwysi bidio amhel a gwleidyddiaeth, yr angen dyddiau hyn yw i ni fod yng nghanol gwleidyddiaeth i gyhoeddi tystiolaeth Cristnogol, oherwydd yr angen mawr yn ymbyd ni dyddiau hyn yw i angen i'r tystiolaeth Cristnogol fod yn ganolog y mywydau pobl. A dyna'n unig ateb credibl bellach i holl broblemau yn byd ni.